Dan le kontex de nou linisiativ Enn zanfan, enn sourir, Emtel inn kontigne so lasosiasion avek bann ONG, dont Light of Hope, Planète Enfants Vulnérables, le Rotary Club de Rodrigues e osi l'Association pour le Progrès à Agalega. Sa fer nou enormeman de plezir pou rankontre sa bann zanfan la, pou donn zot sa bann materyel skoler, pou sertin de kado de Nwel, e raport zot le sourir ki zot bezwin kom bann anfan demini dan lasosiete. Au nom de tou bann manm de lorganizasion, c'est avec l'immense plaisir ki nou pe anons le cinquième année consécutive de la grande fête de Noël ki nou fer pou bann zanfan vreman nesesite atraver Lil Moris. E pou sa, nou profit lokazion pou remersie lakonpagni Emtel ki, kom sak ane, sa fer 5 an mintnan, finn touzour kolabore, finn touzour donn nou tou zot sipor pou ki nou kapav aport enn lazwa lor vizaz sa bann zanfan ki vreman dan le bezwin. Aujourd'hui, nous souhaiterons aussi donc remercier les sponsors qui nous ont permis donc de faire que ce projet se réalise, surtout donc Emtel et le groupe Karimjee Foundation, qui nous accompagnent depuis plusieurs années donc dans la réalisation de ce projet qui permet donc, comme je l'ai dit, d'aider les enfants à pouvoir avoir une scolarité, que ce soit en présentiel ou, comme la période de Covid, donc poursuivre leurs cours en ligne.